Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Ӟечбуресь! Тулыс ву тудӟонлэсь утиськон ужъёсты ӝоггес радъяно. Сыӵе ужпум пуктӥз аппарат кенешонын Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Кызьы ивортэмын вал кенешонын, Удмуртия Россиысь 20 улосъёс пӧлы пыриз, кытын ву тудӟонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Туэ шаерамы 1979-тӥ арын мында ик лымы усиз. Со арын тудвуэн секыт югдур кылдӥз вал. Лымыез ӧд потты ке, шукырес учыр луыны быгатоз Ижкарын. Тӧро та ласянь субботник радъяны ӵектӥз. Отчы вань предприятиосты но огазеяськонъёсты пыриськыны куриз. Лымы шунамен сэрен сюресъёс ласянь но сюлмаськонъёс кылдӥзы. Вода бежит полностью по дорогам. Мы не сбережём наши дороги. И я уверен, что будут претензии к дорожникам. Почему? Потому что вся вода бежит по прямо асфальту. Сегодня технология очень простая. Вот эта вода размывает битум, вымывает на дороге. Пойдёт, затем просто вылетать будут всё, и песок, и щебень. Улонысь кошкем чернобылецъёслэн кузпалъёссылы сётӥськись удостоверенилэн вылтусыз матысь дыре воштӥськыны быгатоз. Удмуртиысь «Союз Чернобыль» огазеяськонлы сыӵе оскытон сётӥз Россия Кун Думаысь депутат Андрей Исаев. Алияз ужкагазын солэн зэмос кузёезлэн нимыз но, туспуктэмез но уг пусйиськы. Соин валче уно валантэмъёс кылдыло. Соослы али сётӥське удостоверение, кытын фотографиез ӧвӧл, а гожтэмын, что отын сётэмын аслаз кулэм чернобылецъёслы. Соин трос луэ адямиослэн вазиськонъёссы, что тросэз куке адӟело со удостоверениез, контролёр но, кассир но шуэ, что за удостоверение тон сётӥськод. Со ласянь ми солы вазиським воштыны со форма удостоверениезэ, и отчы со удостоверение мед луоз гожтэмын, кинлы со сётэмын. Таиз толэзь пумын элькунамы школаез йылпумъясьёслэсь огъякун экзаменъёслы дасьлыксэс эскеронъёс кутскозы. Со понна котькуд ёросын пробной шуиськись экзаменъёс ортчылозы. Выпускникъёслэсь тодон-валанъёссэс эскеронъёс мыно ини. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школае вуылӥз Юргис Алексеев. Александра Исаева туэ 11-тӥ классэз йылпумъя. Школа бере юристлы дышетскыны пырыны малпа. Соин ик огъякун экзаменын сётыны та ӧнерлы кулэ луись предметъёсты быръиз. Мон выбрать тӥ предметъёс общество, история, русский язык и математика. Профильный математика мон уг сдать тӥськы, малы ке шуоно, со мыным поступлениелы кулэ уз луы. Мон выбрать тӥ та предметъёсты, малы ке шуоно, мынам потэ быреме юристэ дышетскыны. Баграш-Бигра школаез туэ сизьым пиналъёс йылпумъяло, тросэз мылкыд каризы историен но обществознаниен экзамен сётыны. Историез быръи, малы ке шуоно, мыным со кулэ луоз поступать тыны юридические. Кылем арын мон сдавать тӥ ни географиез. Но соиз географический, но мон уг тодӥськы, кытчы мон пыро, соин ик, ну, на всякий случай шуом. Вот соин. А обществоез тоже со кулэ луоз юридический, но интересный предмет шуса. Туэ пиналъёсмы милям туж ответственно быръизы предметъёсты. Соос тодо, кытчы соос дышетскыны малпало мыныны, кытчы дышетскыны пырыны, кыӵе соослы предметъёс кулэ, и сыӵе предметъёсты быръемын. Нош укмысэтӥ классэз Баграш-Бигра школаын туэ йылпумъяло 18 нылъёс но пиос. Южтолэзь пумын соослы но пробной шуиськись огъякун экзамен сётоно луоз. Пиналъёслэсь тодон-валанзэс будэтэм сяна, школаын бадӟым саклык висъяло нылпиослэн сабырлыксылы, асьсэ кужымзылы, тодон-валанзылы оскон пыӵатонлы. Соин ик эскерон ужъёс зэмос экзамен выллем ортчыло. 16-ез пиналъёсмы быръизы удмурт кылэз, соос гожтозы диктант грамматической заданиен. 12-ез быръизы обществознаниез, со сяна вань география, биология, химия. Пробной шуиськись экзаменъёс выпускникъёслэсь ЕГЭ-лы дасьлыксэс возьмато. Соослы йылпумъянъёс вылэ пыкиськыса, дышетӥсьёс нылпиослэн шугъяськонъёссы бордын ужалозы на. Кылем арын Баграш-Бигра школаез йылпумъязы 11 нылъёс но пиос, отысь кыкез зарни медален. Ваньмыз ик дышетскыны пыризы. Ӝоген та пиналъёслы но ЕГЭ сётоно луоз. Мугорез кыдатон озьы ик азьпал улонлы дасяськон луэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 10 ар ӵоже 100 сюрс пала улосчиосмы кык но солэсь тросгес пинал ваемзы понна сертификат басьтӥзы. Со сярысь ивортэ Пенси фондлэн Удмурт Элькунъя ёзэтэз. Али анай капиталэз уже кутыны луэ пиналлы 3 арес тырмем бере гинэ. Улонни басьтыны яке выльзэ лэсьтонлы, дышетсконнилы, анайлэсь вуоно пенсизэ будэтонлы. Нылпилы 3 арес тырмемлэсь азьвыл капитал выль квартира басьтыны яке корка лэсьтыны басьтэм кредитэз тырыны гинэ кутӥськыны быгатэ. Тодады вайтом, туэ анай капиталлэн быдӟалаез ӧз буды, кылем арын мында ик кылиз: 453 сюрс 26 манет. Ижкарын «Такси» операция кутскиз. Со радъяське таксистъёсын сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥян учыръёсты шараян вылысь. Таксистъёслэсь катрадлыкез быдэсъямтэмзэс эскеронъёс арлы быдэ радъясько. Угось тросэз соос регистрацитэк ужало, мукетъёсызлэн ужаны луонлык сётӥсь ужкагазъёссы ӧвӧл. Озьы ик автомобильзы борды таксилэн тодметъёсыз пусйымтэ. Операция улсын бадӟым саклык висъяськоз таксиен адямиосты нуллонъя федерал катлэсь быдэсъяськемзэ эскеронлы. Ижкарын цирк искусствоя 10-тӥез калык куспо фестиваль азьланьтӥське. Ужрад сӥё-дано усьтӥськиз 3-тӥ южтолэзе. Йылпумъяськоз нылкышноослэн калык куспо нуналазы, 8-тӥ южтолэзе. Юбилей фестивале 15 кунъёсысь 150-лэсь трос цирк артистъёс вуэмын. Ваньзы ик 9 ар ӵоже ортчылэм фестиваль-конкурсъёсын вормисе потылэмъёс. Соос пӧртэм жанръёсын устолыксэс возьмато. Туэ фестивальлэн программаяз вожвылъяськон люкетэз пыртэмын ӧвӧл. Со улсын 10-лэсь уно возьматонъёс луозы. Вань-а шаерамы зэмзэ но быгатӥсь дизайнеръёс но кыӵе ёросъёсын соос уло? Та но мукет юанъёслы валэктон шедьтыны луиз модая театръёслэн элькун фестивалязы. «Дэрем» нимо ужрадэ вуылӥзы милям съёмочной группамы но. Кыӵе дӥськут коллекциос дэмлало нуллыны дизайнеръёс таяз аре, вералоз Анастасия Тутаева. Сцена вылэ потон азьын берпуметӥ дасяськонъёс. Дэриысь нылъёс модая фестиваль-конкурслэн программаяз нырысетӥосыз. Вань дэремъёссэс чеберайёс асьсэос вуриллям. Вышивкаос но ачим кари, тае но, тае но, ваньзэ. А кӧня кузя лыктӥды? Вить адями ми лыктӥм та коллекциен, и ещё 10 адями мукет коллекциен. Модая театръёслэн «Дэрем» нимо элькун фестиваль-конкурссы Ижкарын туэ нырысьсэ ортче. Оскем потэ, табере арлы быдэ кибашлыосты люканы пӧрмоз, шуо радъясьёс. Мылкыд каризы 11 коллектив пыриськыны конкурсэ, ёросъёсысь но Воткакарысь коллективъёс. Таӵе конкурсъёс шер ортчытӥсько, но сое коллективъёс со ог-огзылэн опытэнызы мед тодматскозы шуыса, ми сое радъяськом. Конкурсэ пыриськисьёсты жюри куинь номинациосъя дунъяз: экостиль, устоез сцена вылэ потан костюм, коллективен возьматон тужгес синмаськымонэз дӥськут. Нош дӥсез возьматэм сяна, сцена вылын но астэ быгатыса возёно. Кылсярысь, Воткаысь покчи модальёс кадь йӧно. Адӟем карымонэсь Якшур-Бӧдьяос но. Коллекцизы этнофутуризмен герӟаськемын. Валтӥсь образзы — тӧдьы шаман. Суредась этнофутуристлы Кучыран Юрилы сӥземын, пе. Ми дасяськимы тол шудонъёслы. Отчы дасяськимы, собере малпамы, конкурсэ но мыномы. Юрий Николаевич Лобанов со милям самой бадӟымез эшмы и пияшмылэн гадь вылаз Кучыран возьматэмын. Со милям ведь тӧдьы шаман нимаське, солы сӥзиськом. Нош тӧдьы шаманэн артэ музъем мумы, шунды мумы но мукет инмаръёс. Якшур-Бӧдьяысь коллекцилы тужгес усто сцена вылын возьматон дӥськут номинация сётӥзы. У нас очень много достойных действительно дизайнеров. И дай бог, чтобы таких мероприятий в нашей республике было больше и больше. И пора уже с республиканского мероприятия переходить на более достойный, высокий уровень, то есть уже выходить на всероссийский уровень. Нош Россия тубатэ ӝутскон понна дышетсконо, радъясьёс сое но валало. Соин ик дефиле бере Удмуртиысь тодмо дизайнеръёсын пумиськон дасязы. Чапак сое туж возьмазы луоз Эграысь усточиос. Соослэсь «Эгра дэрем» коллекцизэс жюри «Коллективен возьматон костюм» номинациен пусйиз. Анастасия Тутаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь нылпи творчествоя юртын нылпиослэн киужъёсынызы адӟытон усьтӥськиз. Нылкышноослэн калык куспо нуналзы азьын анайёссылы арлы быдэ сыӵе кузьым лэсьто пӧртэм кружокъёсы ветлӥсь пиналъёс. Нылкышноослэн нуналзы — тулыс праздник. Соин ик выставкаын бадӟым инты басьто сяськаос. Пужъятыса лэсьтэм, керттэм, весьёслэсь бичам но мукет. Нылпи киосын лэсьтэм умойёс соос пӧлын сяськаос кадь адӟисько. Татчы пырисько милям пиналъёс, кружокез «Мягкая игрушка», бисероплетение милям вань кружок, валяние, вязание крючком. Пиналъёс дышетско, и тӥни та ужъёссэс соос с удовольствием лэсьто, малпало мамаоссы сярысь, именно тӥни та ужъёс лэсьтэмын. Адӟытон али гинэ усьтӥськиз, нуналысь нуналэ со паськыталоз, гурт школаосысь пиналъёслэн киужъёсынызы узырмоз. Таин ваньмыз, нуналды пайдаё мед ортчоз, ӟеч луэ.